know they have to pay in, right? Yeah, have to pay in. This sign over here. Total Town camping site. Second time, oh, second time fishing on this side. Near Maloney. Right there, and they already there. Yuoqv daaih maaih japv bungx hitv. Naaiv nor bun lutv njiec nor. Mv nqaai tauv daaih. Fat hnangv hlo. First fish lesson, fishing lesson. Oh, they have RV. zungv ga'naaiv lueic mv baac duqv mbiauz oc. Gu'zueiv jienv, gu'zueiv jienv, gu'zueiv jienv mbatc mv baac duqv mbiauz nyei. Haaix hlo nyei hov. Zorqv la'bieiv, zorqv la'bieiv dapv jienv naaic bucket gu'nyuoz hiuv nyei. Fai nyatv jienv maaih don maah. Jienv se daaih nyatv jienv maaih don maah. Haaix ga'naaiv? Haaix? Daaih nongc nzung aqv. Ndiqv daic. Ninh yiem zuqc mbiauz nyei dorngx naaic, mbiauz nyanc diux. Kutv jienv haih muangx. Yie kutv jienv haih dingh aqv. Duqv lenz nzunc. Suav suav nyei daaih. Ga'deix, ga'deix. O, ga'deix, yiem zorqv aqv. Haiz, se ga'maah, duqv daaih leiz. Buang duqv hmien daaih naaic longx. Naamh, se ga'maah duqv daaih loh. Naaiv mbuo bungx jienv an jienv dongz zeiv. Ninh ganh nyanc. Haaix ninh naaiv norqc dorh lai camv daaih oc. Oix mingh wuov, meih nyei aac, meih nyei lai-ndor aac. You see lai-ndor right here? Those all lai-ndor. Ui, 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 ui. Ui, ui. Aa, njunh nyei. Daic ga'naaiv. Aa, yaac, yaac. Gorngv ziux mangc view nzueic naaiv. Mbiauz nyanc diux nditv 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 nditv. Fengx duqv nyei. Try to record the view. And then fish bite. Beautiful day today. Hnoi yaac gorngv mbuo njormh-njormh nor. Yietc njormh-njormh nor yaac. At New Maloney Lake. Daaih dorngx camping yaac, camping site. Go to camping. Go to camping here. Get water. Water so clear. Nzueic gorngv ga'naaiv. But so cold. Not like in Thailand. Not like in Thailand. In Thailand, water so warm. And here, water so cold, so freezing, like ice. Naaiv, yie naaiv nyei, nyei guoqv nyei wuom naaiv namx daaih. It's really cold. Hnangv jiex Taiv deic-bung wuov naaic wuom njormh nyei oc, njormh nyei un-un nor yaac. Naaiv, ui, namx daaih oc. Njiec duqv ndoqv oc naaiv. Naaiv น้ำแข็ง jiex mbong yuqc daaih wuov. Jiex mbong wuov น้ำแข็ง yuqc daaih. Clear gorx yaac. Mienh muoz mangc gaax naaiv lai-ndor camv daaih. Naaiv lai-ndor ih hnoi ninh cuotv nqungx daaih nor. Ga'naaiv, mv gaengh maaih lai-ndor oc. Gorngv gorngv waac, gorngv gorngv waac maah, se gaax maah, guqc guqc yie njiec. Nengc hnangv, aengx jang nyei daaih naaic. Nengc nengc hnangv yie fengx mv hingh. Zeiz, jaa-korngc faix mv faix mv baac orqc. Uv, jaa-korngc faix mv baac se gaax maah. Ui, jaa-korngc faix mv baac se gaax maah. Uv, gorngv mingh, gorngv mingh, gorngv mingh. Se gaax maah duqv duqv nyei. Hnangv ปลาดุก nor. Se gaax, naaiv jienv mangc gaax. Mangc gaax nyei dorngx duqv dauh maah. Se gaax, champion loh. I know, mangc gaax naaic. Uv, daaih yie gaax lomh fangx. Mangc gaax. Se gaax maah. Oh, that's big. One, two, three. Okay, se gaax maah, nzunc duqv daaih loh, hungh hungh maah. Hungh hungh naaic, mba'ziex in mbaeqv oc. Ui. Yeah, okay. Dangh wuov, maaih deix mangc gaax. Oh my God, hlo gorx. Nyanc nyei. Jangx fingx duqv daaih. Mangc gaax, mbetv mbetv hngongx hlo maah naaiv. Uv, gengh baac jiex black bass daaih naaic hlo daaih kuh mangc kuh mangc maah. Aeqv, nangv gorx daaih deix. Nqanx daaih loh. Ga'naaiv lueic mv baac duqv mbiauz hoc daaih oc. Lazy, lazy ass but got a big fish. Sit down only, not going nowhere. Mv kangh haac, naaiv stuck haac. Barbecue. Barbecue. Mbatc mbiauz muonh daic. Zouv jienv lai-hnaangx. Aengx ken jienv ndiev mbiauz, aengx ken jienv mbiauz. Lauz, lauz, lauz. Big stick. Mangc jienv diuv oc, dangh diuv mbiauz tor. Deix zoux suiv naaiv seix douz. Ok, longc nzaaux. Seix daaih wuov daaih nzauc faix gorngv baac seix gorngv nyei. Ziux dauh mangc gaax, ziux dauh mangc gaax, ziux dauh mangc gaax mbiauz. Io, naaiv nzaeng mbaaix aqv. Zoux jienv naaiv gaengh nyanc. Daaih nziaauc muonh hnangv. Oc, oc, mv deix ni. Yie naaiv mangc jienv mingh. That's for all group, look at this hour. Naaiv mbuo nyei oc. Mv ngaanc bung mv nangc hlo. Mangc gaax deix. Gaax deix naaiv. Diuh gan nzangc daaih nzangc. Lorz haaix dauh maah, hlo mv hlo maah. Hlo ga'dangx nyei. Mangc gaax dauh nyei. Gaax dauh naaiv, duqv dauh. Gaax dauh nyei. Duqv dauh. Duqv dauh mangc gaax. Gaax deix nyei, tor mbiauz daaih mangc. Tor mangc. Zorqv deix nyanc nyei. Ih hnoi mv baac lucky hnoi nyei lorqc orqc. Jorm deix dien nyei. Ih hnoi. Ih hnoi naaiv jorm-jorm nor ni. Dauh ih dauh duqv ih ziex dauh, duqv ih ziex dauh. Daaih oc. Zouv lorqc nyanc. Lucky deix naaic la'buonx zoux maaih gong liuz mv bei duqv lucky. Deix, deix duqv dauh daaih nor. Naaiv, yietc dauh hnangv. Mangc gaax huaav deix. Mangc gaax deix. Mangc gaax deix. Biei dauh. Ziex dauh yaac hlo gorx, junc gorx. Orv, naaiv deix diux naaiv. Buangv nzengc naaiv ndoqv. Buangv nzengc naaiv ndoqv. Yie ninh mbuo longx ninh, the other side oc. Mboqv lorn. Yiu huaav bung aac, huaav maaiz bieqc bung aac, nzangv aqv. Ziux naaiv, mv bung mbatc. Yie nor, yie bungx daic mi'aqv, mv zouv aqv, liuz daaih mbuo nyanc nyei daaih an wuov. Ninh mbuo bueix muonz lo haav, ih zanc huaav mangc jienv nzangv jiex jieqv jiex mingh naaic. Ninh mbuo biei nor nzangv bueix naaic, ninh zorqv gaengh njaang an jienv liuz zorqv naaic, zorqv mbuo an jienv mangc nyanc nyei, yie duqv mangc duqv aac, biei dauh gorngv dauh. Gaax deix mbatc mbiauz mbatc mingh nqaapv fangx aqv. Mbatc mbiauz mbatc mingh, mingh benx maa ndoh nqaapv fangx aqv. Ga'deix oix lauz nzengc lorqc. Auv lauz nzengc. Auv lauz nzengc. Zuqc, ok. Jangx aqv. Yiem nyouv. Jangx aqv. Aa yaa. Ga'maah nqapv ga'fangx maah. Nqapv ga'fangx aqv, mbiauz biaux nyei naaiv. Ga'naaiv. Ga'hoc caux mbiauz zouv oc. Vietnam style. Hoc caux mbiauz zouv. Naaiv first time nyanc hnangv, yie nyanc ziex hoc caux mbiauz. Gorngv hoc aqv, gorngv hoc aqv, caux mbiauz zouv. Dauh zouv, dauh zouv douz. First time nyanc hnangv nor. Mbuo yaac duqv camv dauh mv duqv ba'laqc nor tengx maah. Nyanc jienv baac mangc jienv diux dangh nor, mbiauz nyanc diux. Zeiz nyei. Zeiz. Ziangx mi'aqv. Yie duqv ninh ganh koi zuqc. Ninh ceix nor, nzengc nor wuov nor mv baac hnangv naaiv hnangv naaiv. Ga'laaic gorngv wuov. Bun baac mbiauz nyanc hnaangx oc. Gengh nyanc jiex naaiv mbiauz. Mbiauz caux naaiv houc hapv zouv daaih. Yummy, yummy. Yie mbuo mv maaih mbiaatc mbu'ziex oc, liuz nor mbuo eix duqv mbiaatc. Lauz nyei, lauz nyei. Domh mienh fai muoz-seix mienh aah? Ninh mbuo ga'naaiv first time nyanc hnangv. Yeah. First time hiuv duqv gorngv hapv zouv. Nyanc hnaangx loz hitv naaiv. Saeqv, saeqv. First time nyanc nyungc aqv. Over there, fishing, still fishing. Cook five fish. Yie mbuo mv deix mv maaih gong. Zoux mv maaih gong zoux. Gong mv gaux zoux, dauh zoux aax, dauh zoux aax hnangv. Gorngv gaengh duqv jiex nyanc mbiauz caux gorngv hoc. First time nyanc. Meih nyei huo naaic dongh dauh naaiv, dauh naaiv meih huo naaic. Mbuo i huaav lengh nyanc aqv. Duqv leiz oc. Duqv leiz, ninh mbuo nyanc ninh mbuo nyei, mbuo dorh mingh caangv duqv leiz aqv. Daaih jienv lorqc, daaih jienv lorqc. No, it's hang already. Daaih jienv lorqc. Orn deix. Yie naaic naaiv jienv korv faaux guaix. Naaic baeqc duqv nyei. Mbuo ganh nyanc ndoqv ndoqv maah. Gaax, bun ninh nyanc ndoqv ndoqv nyei. Naaiv, mbuo zuqc jaiv nzengc lorqc. Gorngv gorngv waac, gorngv gorngv waac maah, se gaax maah, guqc guqc nyei njiec. Nengc hnangv, aengx jang nyei daaih naaic. Nengc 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 hnangv, yie fengx maiv hingh. Jaa-korngc faix mv faix mv baac orqc. Uv, jaa-korngc faix mv baac se gaax maah. Uv, jaa-korngc faix mv baac se gaax maah. Uv, gorngv mingh, gorngv mingh, gorngv mingh. Se gaax maah duqv duqv nyei. Hnangv ปลาดุก nor. Se gaax, nanv jienv mangc gaax. Mangc gaax nyei dorngx duqv dauh maah. Se gaax, champion loh. I know, mangc gaax naaic. Uv, daaih yie gaax lomh fangx. Mangc gaax. Se gaax maah. Oh, that's big. One, two, three. Okay, mangc gaax, mangc gaax, hum hum oc. Faix oc. I know. That's big. Next week oc, okay. Mbiauz jiex. Mbiauz jiex. I know. Yeah. Mangc wuov, mama, Cass and son need to clean up more. Yeah, maa, maa duqv daaih. Maa mbatc duqv daaih. Dorn zuqc fioux. Fioux. Zuqc zouv. Go. Okay. Yes, mom. No. Jamaica gorngv, yes, mom. Okay. Mama, Cass and son cooking. Yes, sir. Maa zuqc zoux. Kov daaih. Mama good. Mama good. Mama good. Ninh mbuo wuov maengx mbung wuov haaix nyungc? Wuov le half size wuov haaix nyungc? Yienh si. No, yienh si. Yienh si. Yienh si. Yienh si. Like that. And like that. And like that. You just acting. Daaih cuotv daaih mangc gaax hnangv nor nyanc nor. Put your fingers in that shit. Haaix? Koi gaax. Yo, hlo daaih naaiv naaic. Koi gaax. Koi mbiauz daaih mangc gaax. Yummy, yummy aqv. Uv, jorm naaic aqv. Ov, lauz deix ga'ndiev nyanc. Nyanc aqv, nyanc aqv nzunc. You smell so good. Next time, go fishing with us. Yeah, zinh ninh zaangh jienv naaic gu'nyuoz. Zinh ninh zaangh jienv naaic gu'nyuoz. Ooh, smell good, smell good. Cin zaangh jienv daaih za'gengh gu'nyuoz nyanc aqv, maiv aqv. Look at that. Dangh nyei. Kukv daaih orqc. Wuov, gunv nyei. Maiv gangx zouv ganh nyaac gunv nyei. Maaih jaux, maaih jaux. Yummy, yummy nor ninh gorngv kuv haic nor.